Ymerodraeth, bore da, croeso o Tirana. Fi ar Sgwâr, felly y prif person fel Glyndŵr. Dyma'r Amgueddfa Genedlaethol, mosaic ffantastig, socialist realism yna. Plîs allan gael un o'r un yng Nghaerdydd. Jyst rhywbeth sydd ddim rhyw gwaith cael sy'n cysau pobl a hanes a triesgus bod o ddefenna ddim yn bwysig. Ges i llyfryn bach am ddim gan y fenyw yn y siop yn Amgueddfa achos bod wedi gofyn iddi yn Albaniaid am cardio post a wedi'n gofyn cwbl o beth eraill. Felly ges i lyfryn am ddim, felly cyd mae'n werth i chi siarad bach o'r iaith lleol, chi'n cael stwff am ddim da pobl i wrth y bodd a hwnna. Sgwâr, mae'n anferth, mae'r hen sgwâr. Draw fyna, chi'n gweld mae'na mosg, ges i'n effro bore yma, tua 5 y bore gan person yn galw'r pobl i fynd i'r mosg i weddio. Mae'r banc genedlaethol fyna. Lot o adeiladau newydd salw, fel popeth o'r ail ryfel byd, dim symud pest ar ôl yr ail ryfel byd, a dim yr opera, a chi'n gweld y mynyddoedd uchel yn cefndir fyna. Felly mae Tirana, mae Albania'n debyg iawn i Cymru o ran maint, tiari maint, mae gwlad fynyddig. Un o'r chydig gwledydd hefyd, lle oedd y bobl yn bodoli amser y Rhufeiniad a cyn o'r Rhufeiniad wedi parlu ar ôl hynny. Felly mae Albania, fel y Cymru, wedi bod yna cyn y Rhufeiniad. Mae Slafiad wrth gwrs yw'r pobl sydd o gwmpas yr ardal yma, ond heblaw am Groegr de. Dyma band gyda music gwerin sy'n braf iawn i glywed. A dyn, chi'n gweld draw fyna, mae cofeb i Skanderbeg, yr arw cenedlaethol, y dyn nath ymladd dros annibyniaeth i'r Albaniaid oddi wrth Twrciad. Felly, mae'n hoff iawn o Skanderbeg yma. Yr mosg fyna, mynyddoedd yn cefndir, yr opera, adeiladau salw modern wrth gwrs, yr Amgueddfa Genedlaethol, ond yn werth i weld. Wedyn y boes fan hyn gyda'r music.